Pour que je m'aime encore de Mariam Majidi. C'est ici que j'ai grandi. Une fin d'enfance, une adolescence entière, un début d'âge adulte. Je suis attachée à toi, que je le veuille ou non. Tu es comme une mère qu'on aime, mais dont on aurait un peu honte. Cette banlieue marche en traînant les pieds. L'ennui règne sur elle, fait tomber les paupières et ne tient jamais ses promesses. Il ne recule devant rien, pas même les bistrots, pas même les parcs, pas même les centres commerciaux, pas même les événements qui ponctuent timidement la vie culturelle. Ton ennui m'a forgé. Goutte à goutte, je l'ai tété durant plus de 15 ans. Surtout l'été. La chaleur s'en mêlait et le rendait plus entêtant, assommant, visqueux. J'associe l'odeur de la glycine à l'ennui. Ce parfum capiteux embaumait les rues pavillonnaires l'été. Ton ennui m'a mené vers le pays des mots silencieux et solitaires. J'ai lu, beaucoup lu. Des journées entières dans la petite bibliothèque à côté de chez moi, en bas du bâtiment D de la cité Gaston Boulot. Je dialoguais avec des amis imaginaires qui se nommaient le petit Nicolas, Momo, Azouz, puis le grand Maulne, Gervaise, Boule de Suif, Nana, Rastignac, et plus tard Bardamu, Barthélemy, Emma Bovary, Ursula Iguaran et Aureliano Babilonia, Antigone, Electre, Ivan Karamazov. Ils venaient peupler ma chambre et ma tête, m'aider à m'évader sans avoir à me déplacer. Et puis j'ai écrit des journaux intimes, des poésies, des contes. Il me fallait raconter mes journées insipides, défier la platitude d'une existence, fabriquer un double de moi-même qui ne se laisserait jamais abattre.